Планетарийы рацарӕзт Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Йӕ байгоммӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Планетарийы йемӕ ма космонавтикӕйы скъола дӕр йӕ дуӕрттӕ чысыл зондабитӕн байгом кӕндзӕн февралы райдиан. Ног планетарийы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ хистӕртӕ фендзысты Хуры системӕйы хуызӕг. Космосы сусӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзтыл. Проекторты ӕххуысӕй сӕ бон уыдзӕн фенын стъалытӕ ӕмӕ бакӕсын космосы тыххӕй ист кинонывтӕ. Уыимӕ ма планетарийы ис дыууӕ телескопы, 1000 хатты бӕлвырддӕр чи вдисы, ахӕмтӕ. Планетарийы ис космосы нау Аполлон ӕмӕ фидӕны космосы ядерон установкӕйы макеттӕ. Бӕстыхайы сӕрыл та сарӕзтой фӕлладуадзӕн бынат гранитӕй конд планетӕтимӕ. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищейы студенттӕ та къуырийы дӕргъы кусынц къулты макет ӕмӕ дизайныл. Саив сӕ кӕндзысты космосон тематикӕйӕ. Мах кусӕм 11 адӕймагӕй ӕмӕ абон у нӕ фӕндзӕймаг бон. Мах къултыл фыццаг хатт ныв кӕнӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх уайы. Ацы куыст кӕнӕм Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕн, цӕмӕй феной космосы хъуыддӕгтӕ куыд цӕуынц ӕмӕ цӕмӕй сӕ бон уа бацин кӕнын. Мах стӕм тынг сӕрыстыр ацы куысты нӕ бон хайад райсын кӕй у, уымӕй.